Dèní rø dúe Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 16 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdùng taq kèní íe. Àngí angmaq svng namaq nø móng dø̀ngtv́ng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshv̀ng bønøng. Kv́m nø tìlut løpshì gø nø gønshaq chutchvng lune mvkv́m gǿ mv̀ng nø kàngé we vhúmlv́m íe. Vrá kv́m vsvngrì svng nø shálv́m mvshvpvra yadv́ng pv̀n í cv̀n lúngòe. Angmaqí nø ngà bø̀ng kèní cv́ngrì lùng bøòe. Vrá kv́m vsvngrì svng nø shálv́m mvshvpvra yadv́ng pv̀n í cv̀n lúngòe. Angmaqí nø ngà bø̀ng kèní cv́ngrì lùng bøòe. Dvgá pv̀n kaq angshvr gø angmaq shø̀n lúngòe. Bø̀ svng angmaqí zø̀mò nìgø shìrà pà mvtuq vlà tiq pv̀npv̀n angmaqí aq dù nìgø angmaq kadø gø í lòng. Vrá zàrì mvdv̀m angmaq wurhvpshì kvt nø zàrì bv̀n longe v̄lòe. Vkàngpè Yesu nø angmaq svng kàshø̀n dvngí ang nø muqlàng taqlvp svng tàm vbùn bǿà nø Gvray vbvngpà yv́ng rúngá mì. Wekvt cv̀lcv́nrì angmaq búngá mì nø kàyv́ng màyv́ng mvshǿl dvshv̀ng bǿà. Vkàngpè gø angmaq nvng tiqdø bv̀nlì wa nø angmaqí dvshà ngò we mòngkà nvng nvng shálv́m gø̀mlā dvzà nò weí shvkse waò nø shvdøng shvngà ngòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.